Senga mukasa. Enswera ngo. Enswera ngoji go bya lulimi. Bana enswera. Oli aliwa. Basigadde bajja. Owaye. Hojja. Ate bakiseka bali ludda wa. Ba mumbejja mubaweeke bannange. Ekibira kye tutambula tulina okukituuka ine tuggukira ku nnyanja Bulembe. Ku nnyanja Bulembe ne tumala tulinyawo eryato. Si kyekyo wamma. Kyekyo. Senkulu. Gomerandi Uganda ndutegeera. Toka Kiswahili. Ndutegeera mpora mpora, yani najua kidogo kidogo. Uganda unanisumbua kabisa. Unajui kuongea Kiganda? Hamna, sio sana lakini najitahidi kidogo. Mimi sijui Kiswahili. Lakini na wewe unajitahidi pole pole. Ndio Muganda kabisa. Wewe Muganda kabisa. Najui Kiingereza. Kiingereza. Mimi sijui. Mimi ni Kiswahili tu. Rufaransa. Nyambo. Vingi Runyarwanda. Kirundi hivyo vyote najua. Mimi najui Kiingereza kwa tamu wano. Mimi najui Kiingereza. Sijui Kiswahili. Sisi huku ni Kiswahili kabisa. Ndi Muganda kabisa. Unaonekana. Na unaona na huyu msitu huko kwenu Uganda upo. Lakini huku huku ni vingi. Angalia na maandege huko ameanza kulia. Manyani kila kitu kipo kabisa. Kwa hiyo hatuna ja kufanya tutembee. Kakati tuli Tanzania. Mu kibira abazukulu aba Tanzania be batulese eno. Banna engeri gye twalayira okufa nabo. Akati naffe tugamba tulina obaleta mu nsi yaabwe. Ate naffe ne tusaba emikisa. Era entabaalo za Tanzania tuzikolera ddala. Burundi, Rwanda, Nyabusozi eri mu Bugabe mu Mbalala. Entabaalo zonna tuzikolera ddala. Omuzukulu mu kitimu ajjira. Muzukulu ekitimu ajjira nga tumwetikka. Kyekyo buuka empompogoma.